Oke kelas, kita berkenalan dengan beberapa formula yang kita akan gunakan dalam pengiraan dalam chapter Theory of Production ini. Oke, yang pertama adalah total product. Oke, total product ataupun jumlah keluaran. Oke, rumusnya adalah average product darab dengan total labor. Oke, average product keluaran purata darab dengan total labor ataupun jumlah pekerja. Oke. Oke, lepas itu kita akan berkenalan lagi dengan rumus seterusnya, yaitu average product. Oke, ataupun keluaran purata. Oke, di mana rumusnya adalah total product bahagi dengan total labor. Oke, itu adalah keluaran purata. Oke. Satu lagi rumus adalah marginal product. Oke, ataupun keluaran marginal. Oke, rumusnya adalah perubahan change in total product bahagi dengan change in labor. Oke, ini adalah tiga rumus utama yang kita akan gunakan dalam pengiraan nanti. Oke, untuk memudahkan kefahaman Anda, di sini saya akan bagi contoh supaya Anda lebih jelas tentang formula yang telah saya sebutkan sebentar tadi. Oke, total product sama dengan average product darab dengan total labor. Oke, sebagai contoh, kita ada 5 orang pekerja. Oke, 5 orang pekerja. Setiap pekerja ini boleh mengeluarkan 10 unit kasut. Oke, pekerja pertama, pekerja kedua, pekerja ketiga, pekerja keempat, dan pekerja kelima. Oke, setiap pekerja ini boleh menghasilkan 10 pasang kasut. Oke, average product. Oke, so untuk mendapatkan total product samaan dengan total labor, jumlah pekerja tadi adalah 5. Oke, total labor adalah 5 jumlah pekerja darab dengan average product. Maksudnya keluaran purata setiap pekerja tadi adalah 10. Oke, so jawapannya adalah 50 unit. Oke, total product. Oke, bagaimana dengan average product? Oke, average product bersamaan dengan total labor. Total product bahagi dengan total labor. Oke, total labor. Oke, so di sini total product adalah sebanyak 50 bahagi dengan jumlah pekerja, total labor sebanyak 5. Oke, so 10. So balik kepada average product tadi, keluaran purata. So average product 10. Oke, apakah yang dikatakan dengan marginal product? Oke, sebagai contoh, biasanya kita akan buat soalan dalam bentuk jadwal. Oke, sebagai contoh, total labor, total product, dan marginal product. Oke, katakan total labor adalah kosong. Oke, apabila total labor ataupun jumlah pekerja kita kosong, total product pun akan jadi kosong. Oke, sebabnya tidak ada pekerja, secara logiknya tidak ada pekerja, kosong, tidak ada pengeluaran. Oke, ataupun secara rumusnya
total product sama dengan average product darab total labor. Okay. So apabila total labor ini nilainya adalah kosong, so darab dengan apapun jawapannya akan tetap kosong. Total product tetap jawapannya adalah kosong. Okay. Okay. Marginal product apabila tiada berlaku apa-apa perubahan dalam total product dan juga total labor. Okay. Cuba anda bahagi kosong bahagi dengan kosong. Okay. Kosong bahagi dengan kosong, kamu akan dapat jawapan error. Okay. Biasanya apabila keadaan begitu, kamu cuma letak dash marginal product. Okay. Okay. Katakan total labor itu sekarang adalah 1 dan total product adalah 5. Okay, so berapakah nilai marginal product? Okay, so ingat marginal product, okay, rumusnya adalah perubahan dalam total product bahagi dengan perubahan dalam total labor. Okay, so berapakah perubahan dalam total product? Okay, anda ambil nilai yang baru 5 tolak dengan kosong. Okay, 5 tolak kosong bahagi dengan nilai yang baru adalah 1 total labor, 1 tolak dengan kosong, 1 tolak kosong. So 5 bagi 1 jawapannya adalah 5. Okay. Bagaimana sekiranya total labor bertambah 2, total product 15. Okay, sama juga marginal product sama dengan perubahan dalam total product yaitu 15, yang nilai yang baru adalah 15 tolak nilai sebelum itu 5 bahagi dengan nilai yang baru, labor yang baru 2 tolak sebelumnya adalah 1. Okay, 10 bagi 1 sama dengan 10. Okay. Ini adalah contoh pengiraan. Okay. Biasanya dalam soalan kita akan bagi dalam bentuk jadual dan anda dikehendaki untuk mengisi tempat-tempat kosong tersebut. Okay. Di sini capital kita ada 2 input sini yaitu fixed input dan variable input, di mana fixed input capital dan variable input adalah labor. Okay, jadi sekiranya anda ditanya ini adalah pengeluaran dalam short run ataupun long run, jawapannya adalah ini adalah short run. Okay, disebabkan terdapatnya satu input tetap. Okay, ingat salah satu ciri dalam short run adalah salah satu inputnya adalah input tetap. Okay, sedangkan dalam long run kesemua input adalah variable input. Okay, so ini adalah short run. Okay, anda lihat di sini fixed input nilainya adalah 10. Okay, anda lihat semua nilainya adalah sama. Okay, so seandainya diletakkan nilai di sini adalah 20. Okay, dan yang lain-lain itu tidak diisi. Okay, harap anda paham bahawa nilainya adalah 20. Okay, sebab ini adalah fixed input dan nilainya adalah tetap. Sebab kadang-kadang dalam penilaian, dalam ujian, dia cuma letak satu kolom ni saja, dia akan letak contohnya 20. Okay, yang lain dia tidak isi. Tapi namanya fixed input, so kamu harus paham bahawa nilainya semua adalah sama. Sekiranya ini nilainya 20, yang di bawah ni pun adalah 20, 20, 20, 20. Okay. Okay, yang seterusnya labor variable input. Okay, 0, 1, 2, 3, 4 sehingga 10. Okay, total product. Okay, total product 0, 8, 20, 33, okay, 44, 50 dan sebagainya. Okay, so kelas kamu kena isi tempat kosong ini. Okay, sebagai contoh marginal product, macam mana cara untuk mendapatkan nilai di sini?
ingat dalam contoh yang saya bagi tadi. Oke, apabila nilai di sini adalah 0, 0, maka nilainya adalah dash. Oke. Oke, selepas itu marginal product. Berapakah nilai di sini? Kamu ambil nilai yang baru 8 tolak 0. Oke, bahagi dengan total perubahan dalam label 1 tolak 0. Oke, maksudnya 8 bahagi 1 dapat nilainya adalah 8. Oke. Selepas itu ambil nilai yang baru 20 tolak dengan 8. Oke, yaitu 12 bahagi dengan 2 tolak 1. Oke, so nilainya di sini adalah 12. Oke, dan seterusnya 33 tolak 20. 33 yang baru tolak dengan 20, 13. Bahagi dengan 3 tolak 2, 1. Oke, so nilainya adalah 13. Oke, seterusnya Anda buat pengiraan. Oke, Anda akan dapat nilainya seperti berikut. 6, 4, 2, 0, negatif 2, negatif 4. Oke. Oke, untuk mendapatkan nilai average product, kamu kena ambil nilai total product bahagi dengan total labor. Oke. Oke. Total product 8 bahagi dengan 1, 8. Oke. Total product 20 bahagi dengan 2, 10. Oke. 11. 10. Oke. 9, 8, 7, 6. Oke, 10 bagi 50 bagi 10, 5. Oke. Oke, setelah Anda mengisi nilai-nilai dalam jadwal ini, Anda dikehendaki untuk menyatakan yang mana satu, oke, stage of production, oke, ataupun tahap-tahap pengeluaran berdasarkan angka-angka yang telah Anda isi. Oke, ada 3 stage of production. Oke, yang pertama adalah bermula dengan average product bersamaan dengan 0 sehinggalah average product mencapai nilai yang tertinggi. Nilai tertinggi adalah 11. Oke, ini adalah tahap pengeluaran yang pertama. Oke. Tahap pengeluaran yang kedua, oke, bermula dari nilai 10 sehinggalah nilai marginal product, MP bersamaan dengan 0. Oke, di sini. Ini adalah tahap yang kedua. Oke. Tahap yang pertama average product sehingga dia mencapai nilai yang tertinggi, nilai yang paling tinggi adalah 11. Oke, ada 2 angka 11 ini tapi kita ambil yang selepas itu. Oke. 11. Oke, lepas itu tahap yang kedua bermula daripada 10 unit average product sehinggalah mencapai marginal product 0. Oke. Dan tahap pengeluaran yang ketiga adalah di sini. Oke. Bermula dengan marginal product bersamaan dengan 0. Oke, Anda dapat lihat nilai di sini adalah negatif. Oke.
Oke, kita lihat dalam jadwal ini kelas. Oke, stage of production terbahagi kepada 3. Oke, 1, 2, dan 3. Nanti kita akan lihat dalam bentuk jadwal. Oke, sebelum itu kamu kena belajar konsep-konsep. Ada 3 konsep. Yang pertama, stage yang pertama ini dikenali dengan law of increasing return ataupun hukum pulangan bertambah. Oke. Stage yang kedua ini dikenali dengan law of diminishing return ataupun hukum pulangan berkurangan. Manakala tahap yang ketiga ini, stage yang ketiga dikenali sebagai law of negative return. Oke. Hukum pulangan negatif. Oke, kita lihat. Kenapakah stage yang pertama ini dikenali dengan law of increasing return ataupun hukum pulangan bertambah. Oke, kita lihat kepada total product. Oke, total product di sini kita lihat daripada 0 kepada 8 kepada 20 kepada 33. Total product semakin bertambah. Dari 0 ke 8 pertambahan sebanyak 8 unit. Dari 8 ke 20, oke, pertambahan sebanyak 12 unit. Dari 20 ke 33 pertambahan sebanyak 13 unit. Oke, so maksudnya total product itu semakin bertambah, semakin meningkat pada kadar yang semakin bertambah. Oke, dia semakin meningkat dari 8 ke 20 ke 33 pada kadar yang semakin meningkat. Oke, kadar peningkatan yang meningkat. Mula-mula dia meningkat 8. Oke, meningkat kepada 12 lagi, meningkat kepada 13 lagi. So itulah dikatakan stage yang pertama ini law of increasing return. Oke, total product meningkat pada kadar yang semakin bertambah. Oke, selepas itu kita lihat total product masih meningkat. Oke, 33 ke 44, tapi pada kadar yang semakin berkurangan. Tadi dia meningkat sebanyak 13, sekarang dia cuma meningkat sebanyak 11 sahaja. Dia masih meningkat 44 ke 50, dia masih meningkat, tetapi jumlah peningkatannya semakin berkurangan. Oke, 44 ke 50 meningkat 6 unit sahaja. Oke, 50 ke 54 cuma meningkat sebanyak 4 unit sahaja. 54 ke 56 cuma meningkat sebanyak 2 unit sahaja. Dan apabila sampai tahap ini tidak ada peningkatan, kosong. Oke, 56 ke 56, oke, nilai marginal produknya adalah kosong sebab tidak berlaku apa-apa peningkatan. Oke, so sampai tahap ini dikenali dengan stage 2 ataupun law of diminishing return. Oke, selepas itu kita lihat total product mula berkurangan. Oke, dari 56 ke 54 nilainya tidak meningkat tetapi semakin berkurangan. Oke, sebab itu kita lihat di sini nilainya adalah 56 menurun ke 54, so berlaku penurunan 2 unit ataupun negatif 2. Oke. Dan 54 ke 50 total product menurun lagi sebanyak 4 unit. Oke, maksudnya nilai total product sudah tidak bertambah, dia sudah mula menurun. Sebab itu nilainya adalah negatif. Law of negative return. Oke, kita coba lihat. Oke, kita coba lihat, kaitkan bagaimana kita lukis data-data dalam jadwal ini ke dalam satu graf atau keluk. Oke, kita lihat stage yang pertama. Stage yang pertama bermula dengan label kosong sehingga nilai average product yang paling maksimum yaitu 11.
ataupun titik persilangan antara marginal product dengan average product. Oke. So, kita lihat di sini. Oke. Kita lihat di sini stage yang pertama. Oke, ini adalah stage yang pertama. Stage yang pertama. Oke, kita lihat nilai average product. Oke, nilai average product daripada kosong. Oke, sehingga dia mencapai titik yang paling maksimum. Oke, ini adalah stage yang pertama. Oke, ataupun titik persilangan antara marginal product nih dengan average product. Nah, itu adalah stage yang pertama. Oke, stage yang kedua bermula daripada titik ini. Oke, average product yang paling maksimum, sehinggalah apabila nilai MP bernilai kosong. Oke, nilai marginal product bernilai kosong. Oke, stage 2 apabila nilai marginal product bersamaan dengan kosong. Oke, ataupun apabila total product mencapai tahap yang tertinggi. Oke, capai tahap yang tertinggi yaitu 56. Oke, 56. Total product mencapai tahap yang tertinggi dan marginal product bersama dengan kosong. Oke, itu adalah stage 2. Oke. Stage yang ketiga, oke, bermula apabila nilai marginal product bernilai negatif. Oke, bernilai negatif dan total product mula menurun. Oke. Anda lihat di sini nilai total product mula menurun. Oke, dari 54 ke 50, dan apabila nilai marginal product bernilai negatif. Oke. So, graf ini kamu harus pandai melukisnya. Oke. Biasanya dalam penilaian kita tidak akan minta berapakah nilai di sini, tapi Anda cuma kena tahu bagaimana untuk melukis bentuk keluknya ini. Oke, macam mana untuk melukis bentuk keluk ini. Oke, so Anda kena berlatih melukis keluk ini. Oke, supaya Anda dapat memahami dengan lebih jelas. Oke, dan supaya Anda dapat menjelaskan maksud-maksud yang terdapat dalam keluk ini. Oke. So, cara melukis keluk, pastikan Anda jangan tertinggal info-info yang penting. Oke. Maafkan saya kalau lukisan tidak lurus. Oke. So, paksi ini merujuk kepada total product, marginal product, dan average product. So, paksi ini merujuk pada variable input. Oke, dalam case ini adalah labor. Oke. So, mula-mula Anda kena lukis nilai average product. Oke. Nilai average product. Oke, Anda lukis sehingga dia mencapai nilai yang tertinggi, turun. Oke. Average product kamu tidak boleh lukis sehingga melepasi garis ini. Oke. Nilai average product sentiasa positif. Oke. Apabila Anda melepasi paksi ini, bermaksud nilai average product menjadi negatif. Oke. So, ini adalah stage 1. Oke. Ini adalah stage 1. Oke, sebab ini adalah titik average product yang paling maksimum. Oke, selepas itu Anda kena lukis keluk marginal product. Oke. Keluk marginal product. Oke, dia lebih dahulu mencapai titik maksimum sebelum average product. Oke.
So, marginal product, keluk marginal product ni akan memotong keluk average product ini pada titik maksimum average product. Okay, dia akan memotong dari atas, Anda lukis sampai bawah sehingga bernilai negatif. Okay, marginal product. Okay, so ini adalah tahap yang kedua. Okay, stage 2. Okay, apabila nilai daripada nilai average product paling maksimum sehinggalah kepada nilai marginal product kosong. Okay, itu adalah stage 2. Okay, lepas itu Anda akan lukis lagi keluk untuk total product. Okay, so total product akan meningkat sehingga mencapai maksimum pada tahap ini. Okay, selepas itu dia akan mula menurun. Okay, dia akan mula menurun. Okay, so ini adalah stage 3. Okay, ini adalah stage 3. Okay, Anda lihat di sini bahwa stage 3 ini nilai marginal product bernilai negatif. Okay, bernilai negatif dan total product mula menurun. Okay.